Эфирге сахасыр информационный бери студия Елизавета Васильева лейбен үтөкүннен. Сахасыр Кытайга Россия аты эрген кампаниятын уон кескиллях партнерын ақсаангар кирде. Быйыл республикага табыгастах курата эгете ден госпрограмма итнен төрдөнчү кереңге бырайыгы олоқко келдеректире. Бүгүн Сахар Республикатын дарутун кайыстыбатын үтөлях улехете ил түмен бастыкан рылах муньяган депутата Прокопий Иванов агуан сахан толла. Сахар Республикаты гарас пөткүнегер тюрдан кихе коронавирус жаңгар каптарда. Джакускайга сүйрбағыз, мирнеге тюрд, нерингрига томпоғы ке, алданға кебайге, усалданға, хэбэн бутантайга бирди түген беретенне. Республикаға барта бейен 6-тыхынча 212 доза вакцина кәлбітеттен, тоғуын 1 бірғанын туханнылар. Препарат бастықы дозатын бейен 1-тыхынча кихе ылла, экис компанияны сүйрбі 5-тыхынча 315 кихе турортарда. Онтон Дорубе Харстабылын аан дойдута ателтете коронавирус арастан улар енсөбін ыян туран қарыстанар мерене тутухар гангарар. Лабораторияларга вирус саңа көрінгін қырағатык кетелер Россияға мегенетическе чинчи тегін бұспаққа ғытылар. Өссі қандық мутация бар болуғын, оны туғы өскетерін кемде білбәт, онын қарыстаны сыл жердедерін Дорубе Харстабылын аан дойдута ателтете өссі бірде санатар. Онтон кең далаһын актыгытылар вакцинация коронавирус үхүс өрө турутун атчатта ден Федеральный медико-биологическое агентство салаячыта Вероника Скворцова эгетиндерер. Россия 4 гымыт бириттен итагаһа суугна эленете 2 егер быгы ыллагына ыры өрө турумун сөпкен Скворцова белетир. Атын соңдарга Сахасыра Кытайга Россия аты эрген кампаниятын уон кескиллях партнерын ақсаныгар кирде. Москвага биге республика бұты регионнага экспорт кампаниятын кытта биргүл элеге туғынан сөбелен баттаста. Сахасырын балыга, дикар уға, бірлеана уона туристическая путевка та сотору кеминен Кытайга тыланар Россия табарын бөдөң платформаты гартақсыға. Бу былаға аққадан ыйга 512 кихи туғанар. Очень интересная тема, на мой взгляд, это тема экспорта экологически чистых, высококачественных продуктов растительного происхождения, животного происхождения из Якутии. Здесь я считаю, что очень большие у нас есть перспективы на китайском рынке с учетом огромного количества дикоросов, которые растут в Якутии. Уверен, что здесь, конечно же, можно смотреть и на самом деле реализовывать, на мой взгляд, уникальные проекты, которые вряд ли где-либо можно сейчас реализовать не только в России, но и в целом мире. Илдархан Тухайытыгар хитинер бит парламент тутулугар уларыты келдери тухунан бүгін народ депутаттыра жүлестелер. Айсы Николаев ыйбытынан бастаяннай төрөккөлелер депутат Ахсанын 35-ке дери әлбәттәққа сокуының оруыны уанна уларытыны түргететер кылыға. Бұл республикада дойду да тахымыгар болар. Маныға парламентаридар білеген үлелер бір мандата бұбардыр окурук тихеген онынан қалыларда қаре народ депутатын Опсай Ахсанын ағаяты орыннаған әттілер. Оны отағынан Элдархан Эппит Нұруокка саама үшугас бір мандаттан депутат Ахсанын әлбетере өйөтілер оларды парламент келерін ұрытыттан күйігер кирияға. Бұл республикаға табыгастақ қуарата егеті ден госпрограмма итінен түрден шекеріне бірегі олыққа келдер ақтыра. Бұтығынан республика сүрін архитекторы Ирина Алексеева социалист системінің ұйыпыт бұға эфирі керетті. Сәтті бәдің бірегі мерінеге, нерінгіріге алданға, томмоққы, удачынайға, орты қалымаға, онына жаңыға оңырырдыланын ақтыр. Онтон қалды туалы рейгенін табыгастақ ұрытыс қолы өсі сүрбетчі олысқа олыққа кирияға. Сонны салгыбын Сир Байын туғана ачылар таба мәтшер сірінен кығыңыз олу тәлбіттерін туғынан етінерейіне экологтар бірі біркелілер. Сәбәндені бәнлер апшиналарын бірісті бітелер әтелерінен промышленный компаниялар кәбәйіл ұғығар таба ағыр сир сірін алжап бұттар. Бұ етінерей түхөр ұннағын біле экология ұнаты қайыстыпыты министерісті бәдерін бірісті бітелері етенінен әйлек бағылыға кыттылағын алқамығы етерілінде. Местігер тиген көрбіттері чақчы сәбән көлттен үрағынан онына таба мәтшер сірінен қая деке кығыңы сол айнылы бұтәбет. Атыр жақайығыр өсекке бәрі беркелер үләне ғыды ұқтыра. Білінгі законның объекттерінден есілеккенілер береге үлетуғағын аджапа болдақтырына. Кенілер түкенілі баттар. Но бейер жан көрбіппет онына біле үрістен тақсығыттан түйігейін туғырлы запросстан документы блин, ну тут уже не идет. Рахладием баб блин карту я не купил, он кимет заявитель блин, тогда нен карту стагнает, когда отдать себе на нерладир солдарин, он то бегает блин, бисвокер был полдак под на каран, когда все кастохо бардир, тунан, блин, табах сидит на лице пусть дарбардир.
Сааскы халаңы бәлемненен сахасырын бұғыр сұлыспатын байастыра сылын ақсынытылар өрәқтерін сағылатылар. Байастар маңнайгынан теория сұрудаған туттаран практическай жарқыт ағыстылар. Бүкіндерге бұға ашылар марқаға бар базылырғар бір төлеттен бұғынан түхі техникатын, нематын тұрғыттылар, ұу анығар керерген амыт бара камераға вадаластыры бәлемнәйтлер. Сылын ақсын қалаң кемегер опсай сәтті бұғыр бөлік үлелер. Халан утун авиационный утун көрүгөнө полярный линия авиакомпания аукциону кайан билген килдерге мен ногобол усаммыт анала мен үйлөлөргө табыт килдерге мен бөтүлөтүнөн экипаж мен белемденер бөтүлөтүнөн бу тоо спасателдерди түйөдүгө вот оно таанан бу зырууну үйлөгө мен муз хайта дана не басхологан гулен гитиге БВК удача плюс центрлите аукциону кейне мекилнеде кетте тянал тугу доғады бұл саммытулене хамдағы таға жабыт. Республика Лохтого социальный контракт түрсен 205 тыңчы солкубай көмелын сөп. Бұл тосқол көмөтінен кейі саңа едағы ұйылуын бизнес арынын үләға кирен кетә қағайсты батерінен әбетір ұстық балығынағы түбәспет боллағаны оны бұғарын сөп. Онуха үлек өрдіні онны олы қошырғыр ағыстар бұл жоңы көмі программа саңа қайысқата болар ден үле министрі Елена Волкова бұғарар. Тұзлы бизнесті жоңы 205 тыңч солкубай, онтан кетек қайысты бәтірін әчілерге 100 тыңч солкубай күрілліға. Бүгін Сахар Республикатын Нұротын қағайсты батын үтуелі әғуліхеті үлтімен бастықын ғырылағы мұнаған депутаты, Сунтар Горная Набыр ұлыстарын бұшотта ғылықтығы Прокопий Иванов ауған сағын томточы туылан ты қағайсты батын министерстві тәкірчі естәділер. Кені Сунтар ұлығығар күн сірін көрі нүлетін әлгей Саффоска Робочайтан сағылан ты қағайсты батын министергер үлеләбіді. Ете дойдуға олық ұқылаты олар ер тоғы ұнысылар әді. Оның үгіз мөккөрді ұлыстық кемді болар сатабыллақ сылаячы бұғынан Прокопий Иванов үгі ғ Ты сирен гастахан бей бурдун унери барбата табаны итиге кине мие үгүз кылаттах. Кине тери битигер олгоран анабыр улугар төрүччарык кеңе бите маны теңе табахаттарга чепчетилери көрү. Бир федералдык сокуңга кирергер Прокопий Семенович кыттыспыта. Бүгүн агуган итик итик сахынан Элдархан Мактал сургун туттардылар. Бэси бэйнен колбонун анабыртан сунтартан эгерделедилер. Тиесире бар болларын колбора би баара боллак бытна, онно жылуур боллак бытна. Бу тиесире каянда бетен тустах, родной, экономический базалах болукта. Ол экономический база тен тиесирин производствата. Ол производствага бу тиесирин локтаг нелинита, эдер динки жастын бары кыттын лир болактында үчөй достойна хамнаста, үчөй англи үлеместа болактарына бары кели билен тротуакта улахана кетасы тогох. Басчыга этенна самый главный билинги Я мен бир саме говорилах ба пруга, бих условиет гэр, нелинене асуэлет на хаче, биологтах, хачествала продукцина, демонтон хаче ямет бихионна, яме бэб клапатын келдерек тэхпит. Мегаханалы сылуғын алттан нехилегер 500 сүрбе бескі олырыр, нехилег бір ұлыған тәрілтетінен осқолы болыр. Кығы аспыт сылтын осқолы саат болбыта, олырын жетер герен олықта оқтыр саңа тұтуыны оқтырар саллар. Оскола бит сүрдәк тымны, кыһынын оголор куркалаах сонна хаҗан өрәнәлләр, оннотон эргерде олиһен саңа скола тон тутулларгар үләлеһе бит. Алтын орто сколата нәһиле кергер кийне болан кенчәри чаты итиге өрәтиге сүрүн болгом тотнурар. Оскола аспыцылга 15 ылла хөблөйүн көрсөн, оскола саат статуһын ылынан үлелир. Тыгынчы 969 сыллах тутулаха биекке күнбүгүнгө жери үлелий лорор оскола коллектива оголор төрөппүттер саңа скола тутуутун турорсубуттара быданнаабыт. Орто сколабыт зданията лох тымны тинне буллагана өсө десапыт сыгыры кирер десапы буллаган эме аварийнай болан быйыл сааскыттан сабыллыктах оскола саат Проегин оңотторомут оскола саат туттарыкпытын багарабыт. Кедер үрэксылыгар ого саада осколага көрүлөн бири биек көлөлөктөктөр. Ого саадыгар күн бүгүн 32 кырачан сылжар. Биен 7 сылын үлелер кыржаас терилтеге үлелерге беринилэ хобутта хитечилер. Огону өй сана эт кан өтүнөн сайындаран сердек майгыла хычаты итен тахарыга күннете үлө ытыллар. Канны багат болорун куду билинги кемге ого Наха элбэхти гаджетка олороруттан тылхай деп атак ого элбэх аны биетте тылхай дитигер улахан балкон таптын урабыт. Тылхай деп атак биеге фольклор гөлөлөй бит. Олон кого күскөлөлөнөр бит. Алтан орто сколатыгар аспыт сылга бир негла Россия партия ого спордун сайынарыдыгар тухуламыт федеральный программанан спорт салатыгар капитальный өрүмөн ытылдан үлөлөргө барус лобби локтоммут.
Сүрбе үхүсылын осколаға чуталына үлелер Лариса Кеханова спорды көгілен, оғылыру сүйрінен жарықтан өрінәтшілері Улуска Республикаға тенне Уху келін федеральны оқырғар тие сетихілі әқтір. Бұл ғобыт Ақсана оскола бұтығар ағаяқты болылар, оғылыр бұтын арас көріңінен батынан жарықты ғаты бұт. Кенілер местелігінлер, манына залға ме инвентар ұланынлар, құлабыра инвентар бұтын қаңғыта бұт сертификатынан. Алтан нелегін жоны сергеті үті өлі хетінен білдер. Нелегке үгі сұтшат олықсуен жиы от тұттан олырыр. Оның нелег сарсыңғыта, еннеке сайдыта, социальный объекттер тұтуларыттан ұлықан тұтулықтақ. Зоя Герасимова, Гүлнара Аммосова, Саха телевиденете, мәне қаңылас. Республикадағы минидем айти күрек номну 6 сылынытылар ұлыстағы түймәк байылта аттаттан сағаланна. Екі күн ұстата олар культура, табығастақ хайге андарубия ден қайысқанан мобилнай сығыры бетер өңе көрімінің ордылар вопсая сүйірбағыз қаманда көн көрісті. Анығы бір бірінер жарғынан саналамыд үркіней дәқтір қуаталы ғыларғар, көмпютері доғар оңысты бұд, күн бүгін мобилне сығырылар бұдын толқұйдан қасыған анал программа келдерер қықтақ өрен әшілер түмістілер. Тартытағы лицей хамандатығар ұлысқа табғастағы айгені тәдейі кемата түбәспет. Ол приложение қайырде, ол жы қандық товар барын, жы қандық маңыңа барын әдеттен білер. Оны приложение жынағы көдіктің ады болу демет әріне бітті. Бұйыл республикаға дұрубия сылы. Оның бәйгеға айттен оңыру, онына айтти продукцияны оңыран тағары әме болғымты кейінігер тұрар. Білі пациент бәді керен қайын өбі олса әтка. Бәдің тұғытай, рос әй, возраст, симптомы өрігенін қалларын бағарын. Сөпчілі. Қаралдың ұсқолатын өрін әтшілері бұйыл бастықытын күтталылар. Оңы айыр сұрудақ кәлдеген ұғылаттар саналары бөғық. Илден кәмметігер стратегияны сөбілен ойню бұд. Бұ күрәққа олымқама тұбғыр қанылы ойню айық бұд дәлілер. Ондығыдар сақылы шерифтақ болықтақ. Оны бие сақылы оғын бұл бұд ойню бұд олымқа тұғына. Бұ қатыдар абағалар көптақ соғаларын қаяп. Нүргін бағатыр әркімен бергейін ондықтар болықтар. Саңы технологиялар қая бағарар қайысқаға идаға бар болдылар. Сүрін сұрық бұд ұтчаты идаға тұхайы болар ден тәриәтшілер бәлетілілер. Бастығы үшігей проекттер наставниктер күтті, кендер сұланғара бәлерін үлелерін ұлыққа келдерлергер әмекеме, оны ұт тұх бар, возможность бар бұл денеті қоға. Оныттың ғаламны переспеттен бейіні бұл үддік өреққа керелдергер, үшігей университеттерге местелықтыр. Бұрайық баға сана үгіз, оның әдәрай әтшілар бұд барат түнен анығыл оққа петтер, Нұрғыққа жың чақшы олыс туғалақ бастың бұрайықтара олыққа кереллергер бағара бұд. Вера Матвеева, Василина Кентев, Саха телевиденете, Таатта. Манан сақалы сонымдар өтімі күтібі нәтәңге болын чәген чәбдік сыл жың көрсе қадері.